Well ensemen. Bi che vus veis tschentau en, miu num ei Ivo e siu num che aunc nuschis probabel è. El è stada il davos onn dapertut ellas medias, la Greta. La giuvna dalla Svezia che ha entschiet a demonstrar tut suletta per salvar il clima ed ha schon fatg furore sin tir mund. Il clima sto vegnir schurmiaus. Quei aud'ins era cheu tra nus. La Selina Arquint per exempel. Ella ei fiug e flomma pel streic dal clima e dat gronda breigia per mobilisar auters giuvenils da prender part a demos sco era sesidas. Nus vein accumpagnau ella, la Selina. Ins haveva ed udeu els adina puspei el decuors dil davos onn. Giuvnas e giuvens che s'engaschan pel clima a fan canera, ei cheu a Cuira. Tgi che mo paucs vesan tut la lavur che stat davos quei. Organisar occurrenzas, motivar glieud da vegnir, dumandar per lubientschas ed aschia vinavon. Zatgei che la giuvna Selina Arquint e sias collegas han aunc mai fatg. Jau sun anc mai stada vid ina velodemo sezza, uschia èsi tut nov per mai. Quei stau avon in pèr meins. Ad oz ein schon wieder planisar las proximas occurrenzas. Adina puspei sesidas a tut quei sper ir a scola alla Canti. Mo Selina sa da co ch'ella fa quei. Wir haben eigentlich noch ja gut, per me è einfach ein fetg important Thema ed jau eu sco nos mia responsabladad è da far cheu forsa zatgei e e quei è la motivaziun ed ins entaupa biaras persunas che han forsa la medema las medemas ma ils medems meinis da da quei tema hai. In pèr gis pli baul, sin via a Berna. Là s'entaupan da quels che organiseschan caumas pel clima en marcaus en l'entira Svizra per inaga far giu communablamein tgei che lur finamiras ein. E crei nus essen schi ina regiun ch'ins emblida svelt. Nus essen buc central en la Svizra e i dat er bler glieud che sa gnanc che nus avain in Klimastreik en il Grischun. E pervia da quai stuain nus eir esser present a quei meeting. En quella sesida datti reglas. Quei segn cheu munta ch'ins ei buc d'accord cun quei che vegn discutau. En in video vegn quei lungatg da segns aunc declaraus. I dat per far quai pli simpel cun la discussiun che è buc aschi dad aut, datti in lungatg. Quai per exempel sch'ins è cuntent cun ina cun zatgei che insatgi ha ditg, lu san ins far uschia. Ni er in chor, quai munta ch'ins ha quitau quai bun. Jeu sto aunc emprender empau, crei jeu. Ma schi las grobas caussas sai jeu schon, hai. Berna. Ella stat cheu treis gis e discuteschan il futur da lur moviment, tgei ein las pretensiuns, tgei las finamiras. Mo cun aschi bia meinis eisi grev da far decisiuns. Ed era sche ha buc dau aschi biaras, ha Selina tuttina priu cun zatgei da Berna anavos a Cuira. I dat nova motivaziun da far vinavant ed ins sa vesì che tut quei tuts quei era important ch'i dat quei cheu e tuts han ditg quei cool che vus fascheis quei in quei cantun che è buc aschi central e quei dat aschi nova curascha. Nova curascha per dapli sesidas e dapli demonstraziuns sco cheu quella el favrer. La proxima demo ei lu en bien treis jamnas. Persunas ambiziunadas sco ella drovan nies planet. Mo vinavon aschia. Ed jeu quetel ch'i dat aunc in auter tema ch'ins sto tschappar a mauns. Sch'in um ed ina donna s'inamureschan numnadamain, sche lu po quei zacu esser ch'els maridan e festiveschan ina bellezia nozza. El cass ch'in um less denton maridar in um ni ina donna ina donna, ei quei en Svizra buc pusseivel. Ussa dumandais forsa, oh, pertgei buc? Ne vegli. Adina daplirs pretenden la schinumnada Ehe für alle. Las nozzas, forsa il pü bel di illa vita dad hom e duonna. Sch'ün hom ed üna duonna as maridan, lura femi quei or d'amur. E perquei cha üna nozza do al perin tschertas sgürezzas, per exaimpel finanzielas. Scha l'hom mora, clappa la duonna scu sustegn mincha mais raps dal stedi, la uschenumneda renta da guaivda. Ün oter exaimpel, Sche be üna da las duos persunas es svizra, lura ho la persuna dal ester la pussibilted da clapir pü simpel il pass svizzer. Quists drets nun èn per ins omosexuels, vuol dir sche duos homens u duos duonnas sun insembel. Perquei che nu pen marider. Daspö il 2007 pen per ins omosexuels viver in ün partenedi registro. Quei es üna minifuorma da marider trenter hom ed hom u duonna e duonna. Ma sche per exaimpel üna da las duos duonnas mora, lura nu clappa l'otra üngüna renta da guaivda. L'unica excepziun sch'ella ho ün iffant chi es pü giuven cu 18 ans. Organisaziuns omosexuelas, ma intender per exaimpel la baselgia refurmeda, chattan quista differenza tranter perins eterosexuels e omosexuels ingiusta. Ils adversaris sun d'ün oter avis. Els chattan cha perins omosexuels nu dessan pudair marider, perche cha que nu saja üna fuorma natürela d'l'umem. Be hom e duonna gnian in dumanda per marider. E perquei vain uossa discutò in Chesa federela giò Berna, scha mincha umem sur 18 ans po marider a mincha otra persuna sur 18. Uschè lönch cha las persunas nu sun paraintas ün cun l'otra e cha tuottas duos dischan lur eir il pled decisiv nempe schi e voless. Fin chi ei lu denton schi lunsch che mintgin po maridar chi ch'el vul, vai aunc certs meins ni plitost onns. Ina tala midada drova numnadamain bia temps, bia politica, e co vala fin finala semplamein ditg. Pli spert e speditiv ein persuenter els bostgers svizzers. Els bostgers stain giu per onn 6 milliuns plontas en nossa tiara e lavuran pia en in uaul che sa esser prigulus. Els davos diesch onns han numnadamain 40 bostgers piars la veta tar quella lavur. E tuttina, è sch'el job è malsegirs, daventa el adina pli e pli populars. Martin Clos da Silvaplana, el far giarsunadi da bos-cher. Id es bletsch e fraid. Ün da seis prüms böschs ch'el schmerdscha. Quest è un po adrenalin, perché quest nervus, sche ch'el fess qualchosa fos, ma Se hai, scha so im griff, alura vegn que cul temp. E temp Anna, ils vainch giarsuns chi sun ad ün cuorsa da Vrona. Trais ons düra il giarsunadi, Zürezza sta al center, eir pro quist cuors. Perquai eir talas scenas as giauda aint. Tenor la statistica varà mincha seguond des ün accidaint in Frünò. Mincha manster es privlus, also er ün mirader poi capiter precis listess sco il bos-cher. Non ci fain üna scolaziun, ci non stan robas ingio chi non stan guarda daplü e sche tegnain quella il plü bain sco possibel, lura non stess capiter nüglia. Malgrà la scolaziun bos-cher es privlus. Trais jadas plü privlus co auters manstiers. Süls 20 partecipants duos giuvnas, ün trend cha'ls instructers observan daspö ün pêr ons adüna darcheu singulas duonnas. Ün auter trend dà eir in ögl. Fin avant quatter tschinch ons as veiva difficultats da chattar avuonda giarsuns, uossa esa bod massa blers e quels han problems da chattar üna plazza da giarsunadi. Ün manster chi ha pel mumaint ün boom. Quai è un fat. Pel mumaint non vain propi problems da chattar giuvenils chi volan far nos manster. E penso che quai bler scopos prima da tot. Quai che blers giuvenils dischan adüna, ora bler in natüra. Ün manster fundamental chi ha da che far anche cun lavurar manual e sgür bunas premissas per l'avegnir, perche manuals sun persvas che sun adüna bain recerchats. Ed uschè para il forestal d'esser sün üna buna via, grazia alla protecziun da l'ambiaint. Adüna dapüs lessan fabrichar cun lain, s-chaudar cun laina e lavurar cun laina. Chi sa, zaco ei in tec ina lavur per mei. Forse in tec in stregn, aber na, chi sa. Capellina va ja schon. Sche che foss empruau. Ne, quella resgia. Ne, quella resgia. Bostia Ivo vegn. Resgia. Opla. Tuttina nuot per mei. Tschüss, io vado a casa.